aduga sidage amo adu lupa 7 change ko adu Hello guys, I'm Ngashigi Kangleipak view member taram octari aduga mayam khwai request of blog aina ju ko ida dagi sema aba blog khabe namadi ko iram ko blog lo kana mari hapake na ngai blog na dana na hana adumana ne almost 2 weeks kuma change chi de lo da aduga ai gari modi ki blog se ko ahum thon sem ge khale aduga ngasigi na taw kje sticker kamaina sem ngani aduga rang kapaga ai te ki ram aduga sticker de rang na taw ga sem ni ko sticker na pasate adugi blog ka thala ge aduna ai blog se hong dinga da ko ai gari start to iram ne no da bilai ba ge ado start to ha ta mara gari rang ni na napsala lai ba duna aham ba iti paper 150 Sijan takhaya ni dulu kan aku pernah takhaya ni awal dulu. Guys, aham be kot dilo hai tu cina tu si paper je patang ngapi bese 3/1 lemau le 3/2 loe. Guys, aham be paper apa una lo kan ko kamra asi ge cha ba hore video na me do ko thokai ta ado paper akupa 250 netraga 280 gum da ado lower ni ko ado ising sa ta lupaga u thamde ba u thamdo ji na kai gino ham tam da kambra ade khutna taw je khara am cushion khara am tong thok taw ba balance pu ba ngam ba khoi khutna taw matam da duna u thama sa to nan ta di hade chap mana na balance su chatune u thamo ji ya labar matik thama ja taw da bo mamai do sit nang da ba si paper lai ga do mamai side sit nang da ta kha da do si rang je loina khok thok tu ne Sidana paper masa tahu ini na, mau paper aku pada di jabok yang dak yang lain ba dak lai dah yang rang kapal mata ndeloi song thuro kan ya ro do na si paper aku pana nalan do ne ba Okay guys, ayo kita khalak pudi hajik si tang bu dangai rai ba thawna te he chi cha bi ba Ado guys, numero humni mungtang si chi sa ab jalui na bhana si fibum tak na bhana da ai yu ba ge lai thok para na tra ga ai yu ge section na to bera kari no kari marang ni no ai do no khang dra duga si chi sa lu re ba chi sa lu kana ham da na na sap thoi ba pu na tra ga sarap na to ga de si shampoo na tra sarap na to cha mi kai marang ni no ma tam na de khoi thok thi thong nai je thau gu ma je si ji ne kwa di cha na da rang no khai di pam da asi ge je khut na pai ba khop da mot pa yam ma jo mot ta nam ne sam thoi ne doi Yang kaya na hay din natin kung la atok pa mo na somja ay nataw do adu may am nataw na ay sige feel na kem like ay do yen na hay pa ni na de ako workshop kayo sumay na body shape makata ne rang nung ka mo ko pa di taw ti do sum ay gi gari sum modi taw sana pa di activa modi taw re mi am gari modi taw ay sum modi taw sana taw hay da ko do adu pa kata ne am hay pa sa din ko may am request ki matung ni na blog se semak pa ne thoidong na di hay te na ko ni chutte helam ne hay ado makata wa blog Ai guys yang seru perang kan nak mai lai kia tu. Ngatang tu tadi ye lau jadi ngatang malam. No ye padan na tare rang kapom dah tu. Guys, aham nak kau press gate apa ni? Press gate sekapal lu kan nasi ceca tu ni. Ceca tu 400 ki paper body paper ja si jina sa de ne ba de press gate di jabu lo je de che sa tho chi da sarap kum ba shampoo kum ba ha pa ka cha ge je cha ne du ka amo rang fast ko tha ne aduga kar je okay tare setu yeng matam na de han kamai to de yeng video de semak ke na han loi de ngai ne do lore do kem khang no si kamai to tork na kamai semak pa noi do he ji samlap na kha taklak ke ba aham to ko khumra akhoi na sema da chang de pochai sing ja si na tham change si kai mamin ko phang de akhoi paper tape am change aduga si blade footing kang na blade sine skill like tabi ko si jo chang mane skill singa do si
pen ama change aduga sigi katim change aduga akoina pamye photo aidi Batman ga Superman ga punjan ba jai si photo je aina keno dage Google stay search tawre matuna si je pame na sumaina hana yek thokte de yek tringai ma pa yek tringai je dai de karai ma pa da thamga dage do hana khangtu one khangtu ga duge chaw ga size tang ga size to hana kabu yek thoga da phajana drawing ye ne ba drawing do ye lor matung da che do hana kang thatoi ne ba che do hana khoina pami ba size to ade pami ba mo structure do mayek to ai ta pami mayek to ka ani ka aba lor matung da sumaina mo paper tape to ai sa highway paper tape to adu du nan napak to ne ba asida di che yaw ro ko che yaw do che ka aga tham ge jina tai kem gi na te ba de paper tape se ko sang sang ba adu paper tape na pa matam ko na khoina kom ra de aham do upak mot ta upak am da na ko upak am da na pa lo ka che to ka na mo ko ye na ko do body da na pa na ta di paper tape ki gam je ko yam kan na ko hai paper tape to setala pa matam ko ko gi rang do la pa yaw ne ba da na gam gi ma pangal do re solar la matung da na pa ni paper tape se sumana phajana napalo kan je da khambra khoi gi sai hakri bu che do thammaga du kolom de yek tu ne kolom de yega du ma pa do sapta ta ne adi ma pa ta lo ma tung kolom de ye i ma pa do adu da khoi na ni sai gi knife do adu to ga kak tu ne hose blade or je ko adu ka ani ka aga du ga khoi na rang le ga do ma pa ga je setok tu ne le lo de ma pa ga du na dum tham doi ne guys nakan jina kamra wahayam di thani wahayam mamang da ai ming thui thai da na handak ti akoi apung bage paktaba batal le thai di akoi frame bro mi ga na da na akoi subscriber sing subscriber haina de ba asuna kan achau ba youtuber sing na adugi wakhlon do khatang lok thu copy taw bra note taw ta ai yo tunga na paktaba batal le mathang da akoi gi subscriber thina mathang subscriber ha ro paktaba batal le thing nai ha ne aduna nakan je paktaba batal le ana thola je aduga rang nung kaplo le kaplo ka setor aje do kamai na ta ba na de yeng ase guys aduga ni sai ai rang la ko do adu do paw ra de rang la ai je ko rang gram chama yellow gram chama lai re aduga gram chama ge pulap changa da hatner caliker thinner hatner aje thuna kangnam ne sine clear thuna kangnam ne hatner aje na sinikpa ko thoi sine hatner ada caliker aje langnab du ne sine parlo kap te ne do adi si je caliker kap thriba aduga rang da thina yam da hatner ka ya laga kap ne ba aduga adu ade le po sige je le phone ba aduga sidage mo adu lupa chatruk changi ko adu le po da hatner ne thinner ne caliker ne adu press gray ga si press gray ju loi gre sige da ade le po si lupa 600 changi adu sidage mo si lai re si 120 changi si thinner je ko na da bi adu sige red ka black ka jina de khoi gi ibai hoi de lau bane ba mo khoi hanai rang ka khoi be leng bi bage aduna red ka black ki jida de si de pesa ting dre ba adu guys 100% success oi ai ya ai na pa mo di chap cha na ta ko tha matung adu ko si je shampoo do ko komra phi amon nom to gan ana cham thopi de ne hai de khoi gam do le hawe ba gam do kha ka le hawe adu le hadan ana cham thopu ni matung nu sa na na phau to ga nu kha sa kan da gari body do sar matung da caliker je kap te ne caliker ji na kai no pra mathak ta kap ji ham tam khoi je shining oi na pot ne ba caliker je khoi na polish to da
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯦꯕ ꯂꯪꯈꯠꯅꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯀꯔ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯤꯌꯔ ꯂꯦꯀꯔꯅ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯤꯌꯔ ꯂꯦꯀꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯤꯀꯔ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯔꯪ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯖꯕꯧ ꯖꯕꯧ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯈꯣꯛꯀꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯌꯔ ꯂꯦꯀꯔ ꯀꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁ꯭ꯇꯤꯀꯔꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ ꯁ꯭ꯇꯤꯀꯔ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯤꯌꯔ ꯂꯦꯀꯔꯗꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯗ ꯀꯥꯞꯄꯣꯕ Okay guys, sini ngasige video matek khara aduga kayoma khambra aigi video id part 2 amtung 3 khata video yening ta diko aigi description da bitin check to bram kai mai video da hakla poita description de sung soi da ya mani adu makata pa yeng phangni ngasi da mukte de kainer se mathangi blog mo ma puna mina se channel ba kala pa na yeah